Omong'ina yo mono mwise koye mbakule miaka 5 batana kulie nyama obe. Omong'ina yo mono mwise koye mbakule miaka 5 batana kulie nyama obe. Yakairwo bogeni ni gisota ni migati akauya uyi nyama ikamugira akagirika. Monyeno moja karete gari irani omong'ina oyo uoya chigotindikwo goika njira gacha moyo agasariria bang'ina bando bogeni so mwise koye bono. Omwise koye akarora njiri ndete yaranyore nyamarie kabwato momurobosani okorugera bane sukuru sekendari geteranga. Omwise koye agachia gokwani omomuroyi esa koruga esani ekabura kaiyore karaya kamwane nyama. Omwise koye akaragira karwekeroga gakanse magaro bagatenena omomuroyi akamaseria. Awate mwise koye agachaka rinero likiumba kaenda nyagitari ajikorwari burende na inche wanonga mubwatia oika nyagitari agatebe rieta gitenga rinta atoboye bonega munari korokwa akamenya kuburi gwatebe munarwarete agatebia umunyagitari yani gaki tata ne nyama ya mang'entete na baba nere yani ajikondo bogeni osariria bang'ina bando bogeni teba munurwarete omusubati ng'ang'aki na inche ngochikorora enyama okonyerora gwokaiga amariganya goika omonyagitari akarwa akabega chikaramu nse ende tokabura ng'anse eye arachakore akaenda karenta abanyagitari bande bakamenya koburia omwise koyi teba ngo munurwarete agateba eng'enche eri ng'a gochikorora enyama amariganya goika bakamuburia nkare ngokoria enyama ase ewiki babarende yani gaki yani nche na baba nabo tokorakora emiaka 5 yani obate muroche nabo bogotonyara obwomo yani muroche gaki yani toikonyora besa bakamotebia omusubati noroche abanto abonsi babaragete igaiga nabo bakorwari uka riogo riao tiriri igaiga ogwachandeka gocha genda oteme muno orabwe orie enyama kabere ewiki igo bono omwise getogotebia okore iga abana bakeregesa kisesi karie enyama osoboke karie enyama osoboke karie enyama osoboke karie enyama osoboke obate ababuye bita morale buyagerageza kisesi te babe kanse